Rise up, young women, and dedicate yourselves to leadership service. It's only when you learn to lead that you may follow. Rise up, young men. Take pride in your mind and develop it so that you can achieve the greatness you imagine. Rise up, young people, and build for us a nation to be proud of, a future to depend on, and a country to believe in. The Leadership Movement. The struggle for freedom to own land continues throughout the country. The leadership movement, a political party that puts Zambia first, continues this campaign to ensure that Zambians own land with title deeds, regardless of their status, because it is their birthright to own land and shelter. It's land to the Zambian people. Zambia for Zambians, rich or poor. This time, the leadership movement delegation headed by the Secretary General Mr. Brown Sinyangwe visited Kawa Central Aerodrome area after receiving many calls and complaints from Zambian communities who are facing land displacement and house demolitions to pave way for foreigners to occupy the land. Twamipokelela mwishina lya ba Yesu mwaiseni mkwai awe fwe tuletotela mkwai mwachitaona pasho twamyendele mwatuwasuka mwanzinde sapitila muli imwe elo ineni nkwate echichetekelo shile twishika nokutwishika mwala twafwa namanda okutoba tabatobe inamaka yonse nimbula nimbika muli imwe mwala twafwilisha kozi twasanga okwebatsa abantu buteko tabale twafwa ba town kilekela twabatumine foni bashasuka ti mwe mwine mwebumba imeni mwe mulwishe mwebene kumulebanizi nomba obuteko bwamba okutukana. Yesterday twalimine twalile muri ba MP twalimine twalile kuri ba ba permanent secretary monse ma officers yesterday twalipitana bali tukana twaishira babulandana tuikumbata nomba nshishiwe mibombele bare bombela mwe yakwe bati bamba kulatukana wao ni fofo wavotera kubapa fulo palya so ife mwanzini twapapata twafweniko tapali kumbyoko twala yawe twasanga ko bati abantu bamuno mukabo bonse bakuntanshi nabatukana ukwambira fye kukanso bonse ba town clerk mayor bonse ba DC bonse nabatukana tabaletwa fo yumulando tuponene kuno nobwafye bwakufo okutobera mayanda so nangu nyawe namakada zabalesa balesa mukulanda ko bati any day any time balesa mukutoba amayanda so ifo tulifya bakulala abamwenso tatulelala tulechitafe nangu ifyo chongo fye chapter panse twafuma panse twamba kulolesha ati mini grade yaisa mukutoba amayanda so mwanzini ifwe chichetekelo twabika muri twafweniko twapapata kuno ku aerodrome twachula opompelera papene mkwai. Inecho ndefu okulandako kuno chantanshi natumipokelela mwishini ya kwa Yesu Kristu natutotela sana mulimo wo mulewomba kusa mukwafundisha abantu abali ma problems so icho ndelanda kuchakutila ino area yali kukoti so nelyashi lyalipwa pantu nga mwatumuone ali omwishile pali beacon palya na pambi futi pali beacon apa ine nshamonako nangu ning'anda mulaini mubabika mabikoni atatu so apa paba mabikoni atatu ili ukutali uko ne ili apa ne ili apa eyo babika ukutila tini area yakwa uyuzauko nomba ili ashiryalile kukoti lyapwa nokwisala ndokutila ti aa ili beacon ne it means achitafi extend kwisabika kokulya imbi so nomba bakonkele ilya beacon ilyo bakonkele ilya balisa bakwalya manda yengi sano balisa bamanda yonse batoba ba council na wine zauko balisa bamanda so ilo batobera manda nelya shilyapwa twambo kulaikala nomba futi apapene futi lya shilyaima so ilo lya emelyashi lyakutila tino kukonka nomba beacon ili palasti elo tabalepelela apa bakula yafye balelunda kufikoko bakula chitanga balunda batoba futi balunda batoba nomba ba council ewa ishile chitali garage zino area nendalama abantu bonse balilipila. Nomba nga mwaipusha ba ku council balelanda chief. Mwaipusha banani ba DC banani bonse ati tatufishibe. Bonse abo mwaipusha tabafishibe. It means bonse bali aba ku council ba ku lands ba kwisa nabatulekelesha nabafumamo muli ifwe. Nomba tushele fye abana ababula abakubemininako. So nomba echo nomba ndetasha chakutila ilyo mwaisa please tulemitotela sana kwati takuli uko twalaya ifwe nomba pantu eh, balya ba meya nga bakana ukutila ati ine nshifishibe ninshi chapo basuminisha ulya ukutila ati nomba atobye amayanda eh, so nga asuminisha ati batobye amayanda nomba ifwe nga filya fine bacilalanda fwe bamubikile pa cipuna cilya atufunya atufumamo so ilyo atufumamo nomba it means ifwe takuli uko twalaya so nomba ukwisa kwenu takuli fye ukwafye iyo pali cimo ico Lesa amituma ukutila mwise mubombe. So ifwe ico tulefwaya kwati mwingatwafwilishako sana pakutila twafuma muli ama problem because Zauko is a foreigner, te mwina Zambia iyo, ni mu Lebani. So nomba alundako fye ama area, alundako fye ama area filya fine. Nomba pakutila balya basumine ukutila ati acite ifi, it means pali fimwe fyabapela. Eh, so nga pali fimwe fyabapela ifyakubatalalika yonse office ya ya council tapali abalelandako kuti ati batuciteko save mom tapali abakutwafwilishako so icilepilwa ukuti ati bena nabanonka nomba ifwe nomba twambi ukucula ifwe fwe balebabika pa fipuna nifwe bo tulecula bena nomba nabasekelamo kamwati mumwene abengi ngefine bacilalanda ilyo baisa pa fipuna baishile abapina ino inshita nabanonka mulandu wa ifwe bene mom nga niwene balelumbula prince meya wesu takwete nangu chimo aishile mukulala panshi kubati tumuvotele mpaka twamuvotele nomba ino inshita nabakwata ifintu ifingi sana ifyo tulemona nomba ifwe ico tulelomba fye ukutila mwandini twafwilisheniko takuli uko twingaya ifwe twalila twalila bonse nabatukana but indalama balisenda abo ba Medini abo baleta ba Medini nabalanda kuti ati kuti baisa tubweseshe indalama it means shile indalama twabapela tapali tashikwete value nomba shikwete value shakwa uyu uyu mwenye uli umu so nomba ifwe twalakwisa twalalila kwisa takuli uko twalaya pantu nga balanda balya bakana abatufwile kutwiminako nga amaloya yesu ninshi takuli uko twalaya so ifwe ninshi twalatwalila fye ukucula elo ilyo baleisa kuno ku ncende kuno uyu wine Zauko uyu alebomfya amakadas ba UPND ebo alebomfya ebaleisa kuno baleisa fipompapompa fileisa kuno kwine isi efyo balebomfya ukwisa kuno kwisa ati batobe ino area alebomfya ba UPND mom emakadas alebomfya so nomba katwishibe ifilecitika nangu natulala tatulelala e, tulelila fye nga filya fine batobelele ing'anda palya balitoba nayambi nayayali apa balitobaya elo nakukonse oku kuli amayanda ayo batoba about 10 or 12 so balitoba e, so nomba naya balatoba bala, bala konse oku balamba okutoba e, so nomba shishiwe fye twalacita so ukwisa kwenu tulemitasha sana tuletotela sana na pakwenda omutende kwisa kuno ni Lesa ulengela ati mufike omutende pakutila musolve problem yesu fwe fyonse twatula kuli imwe pantu kuno nabatukana ino incende ni ku aerodrome icho baleitila aerodrome uyu Zauko alefwa okupanga ka stream kulya abaishile mukanya ni baletisata kuti tupange ka stream nomba ba council kunanda ati pakuti ati ino area baichite capture kwinika eshina ati aerodrome pantu nga bainika aerodrome nishi nikulo kuyendeke ekusangwa endeke efyo yaba kuno so bakwita aerodrome kuno kuma new plots so natotela mukwa inepo napelela apa pene. Eh, chakutotela kuli Lesa Kristu tupele kwa kashita kakakuba ati mwaisa mwe baumfwa kulila kwesu ukufuma ukutali kulya pantu kuno mwamona natukwata baletuteka eko twabikile pa fipuna so mukubabika pa fipuna pa bushiku bwa lelo nomba nabatusula twakwatana nga chimo eh, nomba bena pala nabakwata indalama so abantu obo baledzilingana na bena obo bangafwa ama problems nebali abantu abakwata indalama ngo iwine zawo so ukwisa kwenu limbi kuti lyaba lipalo Lesa omwine omwengile mulimo ko bati ubwafye bulimbi kuti mwachita shani kuti bwaba ubwakukula ninshi Lesa kuti akokanyapo kulabikapo ipalo muchito lelo then ichintu chimbi echo mbwene fye chikalamba fye corruption iswile mu buteko. More especially mu council. So nomba nga cakuba ati corruption, tulelanda pali corruption, government ilelelanda ukuba ati corruption, ati tiyeni tupwishe corruption. But abakwete corruption ni banani? Bantu bene abali mu government. So ukulomba kwesu, aba bantu abachikalamba bali mwine mu makanso, like ukwamba fe ba mayor, town clerk, ba DC, even ama planners, these people has to be investigated. Even ba ACC bachita investigate, bakesa sango ko bati balisendako ifintu kwisa kuli uyu muntu pati wena ali kwate ndalama, so that bakani abantu bachita neglect abantu balya abaishile pa abababikile palepo bali, so that bena kaili batulanga uko bati eco baishila palya tekwisa mukwafwa abantu kulingana nefe baletula yawe eco baishile lyashilya ko bati bakwate fe fyuma bena bekale pa bwino n'abana babo pati bena bali safe. Nomba ifwe amayinza aya balela ndokubati anytime baletuba nikwisa twalaya yalamayanda batobere alya batobere kwati iyine so rain season ero nomba batisi ukwisa kuno kwisa mukwafu abantu balabo batobere amayanda kubaletera akasaka kamwa kamwa kabunga nikwisa omuntu alasungira akasaka kabunga pati nabamutobere ng'ani lakena it's useless chimofe nokukanisa at least abaletako limbi kali tenti kwa bati abantu tubapere kwa kali tenti mwaka wati balali manje bale baleterwa akasaka kabunga umuntu ali pansi nefipe fyako fili pansi so efintu fimbi efo tulemuna then icha kulekeresha bakanzu balekana mapepa uko bati yali amapepa amalisisi yali balelipilishapo abantu indalama ati tabayeshibe so which means balechita accuse abantu uko bati it's either one balichitire forge amapepa yalya oro kwali nshira imbyo babomfeshe pako bati basenda amapepa yali nomba definitely yali amapepa afumile kuli bakanso nomba ninshira fe imo oyo balefa beshe uko bati bachiteshani bapili kuleliyashi so that abantu bafuilemo so chawa mabena batu wafo kulingana noko bati ifwe nifo bababika palya uyu zako musungu bati tapo tawo ekulomba kwesima fyashina. In this tour of duty, the leadership movement learned that foreigners have been given to occupy land where Zambians have already settled and built houses as their own. And this house demolition process has led to desperation and fear among Zambians in the community. Ing'anda mule mune ili apa mwalina abantu tangu bashite mukutoba 02 nishimulina abantu abakashishi balina omwana 2 weeks babalonga na muma sales ing'anda namalaiti yali kwete fyonse fyomo fyali elo baitobele ing'anda 2015 bachino kuti ifile fo twatoba ine ing'anda eya last but futi again babwera elo babwera same time same time yakwati kule bama elections yalamba nshelo bahamba sasa kusamba ama problems ama confusions rain season nama bayetobela abantu amayanda rain season chibalola kwi chibaya kwi bambi tulasunga n'abana banshiwa bamo ni mapensionere balipoka empesha pension batadipendela kule ing'anda ya manda wesa mukutoba nambe chao chesto amba kwa kwatu ma slaves twala yakwi balabena abantu bafule baletwafa bacha abantu bafule okutwafa baletusamba baletinda miko mulebanizi mufolena mafolena zaba bateka pa mpando po bali bada ah ni fwe fwe bachudira bati mwe ntwamba kulachula so tuishane fulu ebala twafulisha kwa pali i problem kwete otulepita walekile mayonse landi ukukonsa mayanda okunakuya fya manda paka ku down fyoko kulya mayanda naye nalefa okutoba so aba bantu aba bene ba council kwamba ba mayor ba town clerk ba MP ba PS bonse they are all against us fwe bantu babo kuno kabwe so mwe balatofako fye ni mwebo otherwise balenda at any day anytime balasa mukutoba mayanda so nomba aba bantu pati fwe tulima twise kula kulusaka kwa ati mutu wafwe twamona kwe bataba batu bamuno tabalefo okutuwafa n'abatukana twabanga abana banshiwa babula wishinanina. That's why twayimina okwisa kula kulusaka kwa ati mutu wafwe yonse amayanda aya balefa okukitakiriye kuba bati bapera omulebanese. Nomba fwe fwe maZambians nga twaima twaya ku maLebanese kufyalo kumyabo, kuti batupela land apakwikala. Nomba ifwe muno mu myesu tukwana kukwata birthright ya land fwe maZambians. Twalaya kwisoko, twalaya aikala nabana. Bambi tulesunga abana banshiwa, bambi tulesunga amaretirees, muli amaretirees mayanda omu, abapoka amapenshoni bamo, abakabati balipoka amaloni, abakote bakwata bakwete nokwakuya. Nomba twalaya mukwikala kwisa, tatukwete okwakuya, twapapata twafweniko. Twalila ifwe twafukama. Bameya bonse muno mukabata pali abaletwafwa bonse bali against. Yesterday twalile mukuchita complain ma offices mu byabo, balitukana uko bati imeni mweka mwebumba muye mwilwishile ku muLebanese, just because balibule indalama ku muLebanese, abapela indalama balya. Nomba ifwe fwe bantu batumona useless, elo bakwata nokupontela. Twatumine town clerk, aishile ponto kwe bati twalamibwesesha otumpiya twenu oto mwalipile time bachitile legalize. So nomba balefa ati batubweseshe indalama, so ifwe batwabelete kanshi nga kutubweseshe indalama, it's better mwatubweseshe indalama from the foundation, twasalako kwakuya kumbi, ukuchila balanda ati balatubwesesha fye otumpiya oto tuno twalipile. Nomba twalaya kwisa na mayanda yesu, balatubweseshe indalama. Nga basumina kutubwesesha indalama twaposa pa mayanda, kuti twachita resettle, nichi twakwatako kwa kwamba new life. Ukuchila tubese batoba mayanda, batubweseshe fye mpiye shinono, twalachita shani? Twalasunga shani ama families? Twapapata twafweni. They say, as Zambians, we have the right to own land, build a house, and make it a place we can call home. Life without a house is like an empty cup of water to quench a thirsty. It's every Zambian's right to have access to land and shelter. I'm fine, sir. How are you? Chakutotela twamfati kunoona mukwato bwafya bwa kumitebela mayanda. Awe ilyo lyashi cishinka, twaliumfwa nashesanga fye abaice baleti daddy bona akwisa abantu abatile ati baisa mukutoba amayanda aya, nabachita extend ukufuma kula kwali ilyashi ku first, nomba nabachita na extend ati nomba baisa mukutoba apa. So apa mwaikalapo amayezanga? Apa this is my fourth year now. Your fourth year. Nga nintumalepo kalandi mwapuke kuli banani? Apokele kuli bakanso. So amapapers amaisits pailandi? Yonse ninkwata, nalilipira na kuli baZESCO n'amalaiti baleta beka apa. Even when I go now to send for file yandi, bachana retrieve mu registry bakanso. But surprisingly kwaisi eri ashira uyu nati mu Lebanese nomba ati elandi yakwe, ndiyechetekera nga mwati mupima ama kilometers ukufuma kulya oko aba kulya ukwisa afika oko, nomba inshizayiko impanga ashitile lilali pantu aya yali mabala oko twakulira ife kuno. Bakanso bachana legalize, twashana kuli bakanso n'amafiles yesu ali kula kwine kuli bakanso. So into obwafya obu bwa kumitebela amanda bwaishile shemwa limine mwa mwachita complain ku council pako ati bakanso baishile bakomulekitamo? Bakanso balishiba, abo batila ati bameya balishiba, ba provincial minister balishiba, ba permanent secretary balishiba, anti-corruption department balishiba eryashiri, abanani ba MP besu batutwa ngulwe balishiba eryashiri, balilishiba tekwati likaya abana mayo abachitana retire abandi bamukamfwirwa bali batobera amayanda at the expense ya kwa umuLebanese. Nomba ninshi ashite echalo chonse, ashite echalo chonse. Now you can imagine, indapera example, abane baba is retired, he has invested his money here. Abane baba, you have seen that this investment here, this investment umuntu ashitaita, he was served government. Nomba atushe ati awo kwena apa mwaikani pavene muchalo chakwe at the expense ya muntu mwisa. Zambians whose land has been grabbed from them, whose houses have been demolished and property destroyed, are left homeless. Their hopes are blasted and dreams shattered. With tears in their eyes, they wonder, is this the kind of Zambia our forefathers fought for independence, dreamed of? Is this the kind of Zambia Donald Suwale, Godwin Mbikusita Lewanika, Harry Mwaanga Nkumbula, Simon Mwansa Kapwepwe, and Kenneth Kaunda were fighting for? Where foreigners can easily displace Zambians from their land? Are we under a colonial government that puts foreigners first? These and many more questions come into their minds as they nurse their broken hearts and bewildered souls. Nine mwine wa ng'anda pano. Ine plot iyi balume bandi baleti bakapomba balifwa abaitusha. Bashitile ku council, ku Ministry of Lands through council. Amapepa zonse batupela fyonse twalipila survey fee twalipila fyonse basatwana pa plot pano. So twambile okukula eng'anda twakula twakula. 2015 basalesa bazauko bapela ama stop order. Lekeni ukukula muli mwisa mulandi ya zauko. So twambile ku court, High Court Lusaka. Okubamba kwa court balume bandi pakemya nshesa shani shapwa bawina basa demarcate uko. Na demarcation bali yapela. Basa shita demarcate uko bamala okupela bene ba council land bambo kupela abo so ba shita ku RDC. Bambo kwapela ama papers yonse balipela ama quotation yafuma. Mbo chwalebwela futi kubwela kusaba tubela amayandi balelekela omufole na kwati akwate amakokshefwe bantu. Balanzi batupele landi nomba twala kwisa. Kode twala abana bali bawushi balifwa ino kode twala abana nkosi kuna batwala abana. So ba papers anga tumwashita capture. Mr. Capture from Minister of Lands e paper nkwete. Yonsema lisiti yonsoko alikoti nani? Survey fee yonse twalilipila fyonsoko fiti. Aho na do na pe. It is for this reason that the leadership movement has embarked on a mission to reclaim the Zambian vision and deliver the great gift to future generations, the great Zambia. Kwimina pano tese represent our leadership movement. So ine nebumba lyesu lya leadership movement tuli abakutotera bakutuchitako invite kwisa kuno nokumona obwafya muleshingwana bene. Cause mwe bengi mwaitukonka mwakwata ma internet, I think mwaikonka sana ilya shesu ya leadership movement. Cause if we first we say save Zambian first, there is no way mwingashita ona umufolena mwafika kushita ona abantu bene. Then for you Zambians, it's your birthright to kwata land ama title deeds. Atamkweta pa kuikala nga abana next generation bakekala pesa. Atuwa chindikisha ama Lebanese nango abazungu for the sake of na kwatenda ndalama. With us, I think that the chimwana nomo. So pamofe nga leadership movement na latemwa okuitako kwimyako ba secretary general abaleminako ba president wesu ba Dr. Richard Silombe. So tinatemwa at least amawoko apo ndeita ba secretary general wesu. Wachureni mkwai? Okay. So mwida baba budandaini? Charo chenwaini. So twala miafusha takuli wafyaji. So as a leadership movement, we don't tolerate nonsense selling land to foreigners. As a leadership movement in 2021, we are going to ensure that Zambian in cities, towns and villages, you are going to own land with title deeds. So tapali ukatoba mayanda. Oro eshi wena okushwa chionsa mayanda oyo atoba akakola ino 2021. Cause tamufira okuba ma squatters mu charo chenu. Tamufira okuba ma tenants mu charo chenu. Onse ama foreigners mu 2021 bakala renting land kuli mwe kwa ma Zambians. Okay? Mukatwala kwisa abana benu. Nangu natumfwa chibamo barefwa na BP abafyashi besu. Nomba mukakwisa mu charo chenu. So mwisho wokuba leadership movement, it's land for Zambian people, not for foreigners, okay? Land for Zambian people. So musakamana, so mwibaba sakamana atamaya balato batapali walato bamayanda ino. Not zauko tafyalula mule mule Lebanese. Ore mumama Zambians na mulanda chama MPs ama council ama mayor n'abafira okumushitashani okumyafa because bali ba corrupt. N'abapoka endala meshinga ati bamibwesha amachende. Usho mu foreigner ni land yakwe. So musakamana ino. Ona totela mwalipangana registration ku leadership movement. So don't worry tapali ukatawa mayanda tuli naye mwai. Yeah, so let's support movement twile pamo. Leadership movement is land for Zambian people, not for foreigners. So mulasakamana yonse n'amayanda yonse yotwamuna kibali toba akesa ku line. Akesa ku line. So mwaumfwa twatotela twamfwa bwino kumona. So don't worry people of God, don't worry. Tapali ukatoba mayanda. Tapali ukatoba. So na yonse fyo yo batoba kulya. Akesa kulo 49. So musakama nokusamana takatobe kwai. Yeah, twatotela lesa mushale kulya. The leadership movement is working tirelessly and unrelentingly to ensure that no vulnerable person is displaced from his or her land by chiefs or foreigners or politicians. With the leadership movement, no orphan will be left homeless. With the leadership movement, No widow will be evicted from her land. In 2021, the leadership movement will transform land into an asset for all Zambians. Zambians in cities, towns and villages will own land with title deeds. They will be able to use land as collateral to banks so they can access money to develop their land or start a business. They will no longer be tenants in their own country. They will no longer be squatters in their own country. Zambians will no longer be displaced from their land by anyone, be it a chief, be it a foreigner, be it government. Zambians will be able to lease their land to foreign investors only on a landlord tenant relationship and not the other way round. Our program is land to the Zambian people. All Zambians will own land with title deeds. Whose land was sold to foreign investors by chiefs or politicians. Land where poor Zambians lived for generations and they were unlawfully evicted to pave way for foreigners to occupy as investors. Know that that land is still yours. Those occupying that land will start renting from you. It will be your source of livelihood. It is the only true empowerment you need. It is the only God-given resource you have, and you will continue to benefit from it. Our program is to restrict land ownership to only Zambians. Foreigners will only rent land from Zambians. Only land with title deeds is the need of the moment. It is your birthright. It is the only true empowerment you need. With title deeds, your land will automatically become valuable and expensive. With title deeds, you will go to the bank and use land as collateral and get a loan to develop your land or start a business. With title deeds, you will be your own boss and you will be able to lease your land to an investor to develop it if you choose, so that you can get monthly rental payments as per contract. Apply for land ownership with title deeds. It's your birthright. Register with the leadership movement at www.lmzambia.org.